Unokubuyela nendabeni ekutheni uvusi bekasele. Thina sazi uvusi asele. But ngoba sikhambi naye angeke simkhulumela. It has never occurred. Thina sazi ukuthi la noma like isine family gathering or kunabantu bavakatshile ekhaya. Uvusi uzobathengela utshwala. Mara asimazi thina sele. Asimazi uvusi asele. It's so unfortunate ukuthi ukhambe ngendlela akhambe ngayo. Sonke silila ngokuthi kube uthole accident. Ungabi nesandla somuntu. Sengisho naye uvusi nekade angamthola uSteven loyo endleleni. Bengekhamdlula ifaba uyilift. You understand? Yeah. So abazali ba affecteke khulu. Kangangokuthi sizama ngayo yonke imizamo. Angeke sayifila pha igap kavusi. But sizama ukuthi sibe there for bona. And as for ifamily sibhlungu yazi angazi ukuthi ngichaze ngithini because kanje ama-psychiatrist ama-psychologists ama-social worker abantwana babantu abakhulu angazi ukuthi ngichaze ngithini. Ngicabanga ukuthi lo buhlungu esikaphakathi kwabo into ezosihila ijustice ukuthi sithole ijustice endabeni kavusi kunakho konke ngoba hayi angazi ukuthi benhleke ngithini angazi ngibeke njani mara abazali bethu balimele khulu enakalimela abazali bethu bonke. Ngifuna ukukutshela ukuthi wonke umuntu webandla le-ST John St John abantu baluzile. If ungachecka ama-TikTok nabantu abeza lapho ngitshela ukuthi abogogo ukuthi isizi elilapha uvusi bekamntwana loya. I can say he was a special child anyway. The way bekangakho, the way uvusi ilast born ekhaya but ngithi sonke abadadewabo abofowabo bekasithwele manje. Uyangizwisisa? Bekasithwele ayithina sodwa. Uvusi nama family members abantu bangesondweni bengeke ukuthi let's say kunomuntu bathi umuntu uyagula udinga transport. Uvusi bekavuka isikhathi esinye nesinye ukuthi bathi ubani yokuphepha wenzani abantu bekabahelebha manje. Bekabahelebha so siluzile manje. Yeah, no, Nqanqabe bakwaSindane nathi sizokuhamba kanye nani from njengoba isile ifamily sizonikela isupport isekelo ngendlela esinganikeza ngakhona. And then ke ake ngibuzeke ngibuye ngapha ngakuwe ngathi iFirstborn ayizwani ukukhuluma kakhulu ngathi ulimele ngaphakathi ngoba bekuhlelekile umnyanya ngelanga lelo ekubhele ukuthi vele sina ngovusi sikahlongakele and then plan umnyanya kwenzakaleni nihlele njani nagcina nifihlele nomuntu lo beka besele ayokuchata. What was happening during that process? Nenze njani? Kubenzima kakhulu lapho. Mina vele ukuyangami bengithi abastophe bathola ukuthi abantu abakhulu bathi into lena seyithomile especially umakoti naselakhambila emzini melabuyi mele kudlule kuphela. So vele kwasikosta ukuthi fanele vele sibe strong ukuthi umbereko lo udlule. So sesamloba arrange nalaba ngakwamasombuka ukuthi bamthathele ifoni ngoba into le beyiphapha khulu social media. Nabo vele ba decide ukuthi no bangamtsheli ngona azoyizwa nakafika ngekhaya. Awa vele uthe nafika ekhaya ngelanga lomnyanya wakhe uLosihlanu nakabuyako vele nabamletha uNkulunkulu ezipepezela zilethe ekhaya. Okay, chubeka. So nakafika kwa vele waba normal. Zange bamtshele nefoni ithethwe thina besizitshela ukuthi ifoni vele sizomnikela after sekuphelile. Wathola ukuthi befanele ayokufaka iring so uyalwa ke nje ufuna ifoni yakhe afuna ukarrange into zakhe. So umama wabona ukuthi akana choice wambiza omhlalisa phansi ukuthi phela kunendaba so wahlangana bahlangana bile wa decide nokuthi no akuphetheke isiNdebele indaba zeringi azijama ngekhafone vele indaba eringi yajama njalo waphetha umbereko esintu.
nakuphethwa bese kancwabiwe ungcwabe umfowabo wangekho zange singcwabe like ngen-26 bekumbereko wakhe umfowethu singcwabe ngen-3 sakamina. So kube nomsebenzi iveke elandelayo kwabamngcwabo. Yo hayi nikhambile mari counseling. What you went through, it's a lot. Yo. Sisayikhamba nanje. Icon. This is very touching. Neta abantu abangakayikhambi ekhaya abakayikhambi because mina vele bengingakhuphi emberegweni babona ukuthi no choice. Yeah, ibe buhlungu kakhulu. I'm also emotional mangithola stories njengalezo ngalesikhathi kose nijabule ukuthi umntwana ngikhaya uyathathwa kuyokulilizela kanjani ngapha you are still in pain ngapha umunye kose achadiwe iveke landelayo umtshado wakhona mara kube mtshado kube mnyanya loyo kutheni ukuthi umuntu bekeze uthi uzokudla or bekumuntu ukuthi unandi uyangicala ukuthi vele nisese right or kuwabona umuntu noma dopa inyama uyidopa ngesayidi nabona ukuthi uzakuthi uyidopelani inyama ngoba uyasibona ukuthi senhlungu. How did you deal with the community during that process? Umnyanya wona udlule kuhle inobathi nesayidi nethu sasitshela ukuthi abantu asizobacala fanele nje sesibe strong sidlulise the way besiplanning ngakhona. So into zonke vele zakhamba the way besiplanning ngakhona until bekwaphela naloyo kade azosihlola thina wile notice kwenzekala ingqondo lezi suke za concentrate phezu komnyaka. Okay, nasele uyivala ungathanda ukuthini mhlambe ebantwini ababukele i-Identical Force namkhana nomphakathi phezu kwalokho lento enzekako njengodade omkhulu wakwaSindana ungathanda ukuthini? Ngingathanda ukuthi umthetho mawudlale indima yabo and then nomphakathi sicela umphakathi usupporte and then nabantu besondo ukuthi umfowethu athole justice into engasipolisa leyo. Okay, ngiyathokoza ngicine ngapha kuwe amagama wakho wokugcina uthanda ukuswaphelisa isikhulumo phezu kwayo yonke into besikhuluma ungathanda ukuthini? Silahlekelo yazi silahlekelo umza wami yamuntu ozifundilako yazi umuntu yazi ezinye izinto zifundeka yamuntu ozifunda nje bekasafunda saqhubeka ngemfundo zakhe so indlela akhambe ngayo bengamfanele hayi ukuthi khona umunye umfaneleko mara for umuntu ofana naye hayi buhlungu shem khona sisayifuna i-closure but noma ngenzekani bamgqibe how many years but wethu umzala angeza asabuye ngeze sangeze sakhona ukumvusa naye lapha khona so buhlungu. Yeah, okay. Nasile ngibuya ngapha kuthathu njengoba siswaphelisisa begodi sizonga. Ungathanda ukuthini nebantwini and then begodi ungathanda nokuyelelisa abanye abantu abenze into esehlakalo sifana njengalesi. Ungathanda ukuthini just nje usirephele out? Mina ngingathanda ukuthi yazi ukuthi emhlabeni kunzima emhlabeni ngendlela kunzima ngayo irrespective yokuthi kwenzakalani yazi sinabo sesethu sinabo bhutethu abahleli kuma relationship whereby they are being abused une gender based violence which abantu sithatha light akunamuntu one right lokuthi athatha uphilo bomunye umuntu because ususpecta ukuthi ubani uhlala nobani if unama trust issues nomuntu wakho I don't think ukuthi relationship leyo is working for you because ekugcineni kwelanga uzokuacta ngendlela ukuthi sasa uzoend up emaseleni nje sibhlungu ngoba siluze ubhutethu ngama insecurities womunye umuntu. Mina ngithi ukuthanda uphadla ikoloyi it can be replaced. Abantwana baluze ubaba siluze umfowethu abantu baluze umzala abazali baluze umntwana because of ukuthi umuntu nama insecurities inkinga zihlale sikhona siyabona siyabukela endabeni siyabukela konke into ye-GBV ikhona umuntu wakho if
umbona ukuthi lo muntu this doesn't work for you guys. Kunokuthi uyogcina uthethe umphefumulo womunye umntwana, phuma lapho, ngoba nesinje umuntu nanoma wena ungamdingi unabantu abamdingayo. Thina namhlanje siyalila silinyembezi weBhayibheli. We lost a brother elikuthi bekangikho konke kithi. Thina siyazibona njengabo sesinabo ukuthi abazali balimele khulu in such a way that ibile ngicabanga ukuthi into le the more ikhamba besinesibawu sokuthi i-social services yala around siyabuswa, if it's possible sidinga ihelebho labo. So asazi ukuthi into le bazayibona or ngeke bayibona, sazi ama-offices wabo ukuthi akuphi, even nama-contact, so that singatholela abantu abangatholi ihelebho through counseling. Ngoba i-case mayiso, I do believe ukuthi ama-government department ngoba yaberegisana fanele kube nabantu abathola ihelebho kuma-department la amanye. So siyabawa njengomndeni ukuthi if into le ingakhonakala basihelebhe nalapho. So nje sibawa i-support ku-community as much as uVusi bayangasingekhaya kuphela, uVusi bekumuntu womuntu wonke. So sibawa i-support yabantu, Dr. J.S. Moroka as a whole, Thembisile bayamazi uVusi, Steve Tshwete uyazakala uVusi. uVusi una only uthome 2023 Steve Tshwete, but uVusi ngendlela ebesakazakala ngayo that side uyabona ukuthi bekumuntu womuntu wonke. Into le beyingasiyinto elikuthi mhlambe uyayipractice uzelwe nayo, into yokuthi kube lula for yena ukuthi socialize nabantu. We understand. So ngesibawo sethu siyabawa simndeni wakwaSindani, sibawa isupport esikhathini lesesinzima kithi. Nesingathola isupport ngicabanga ukuthi nathi kithi kuzoba lula. Nakini siyathokoza be-identical force sithi lokho enikwenzako kithi nje ningakwenzi kithi kuphela, nakabanye nikwenze as much as sifila ukuthi nisiphi i-platform whereby sikhona uku-reach out to the community as a whole. So siba ukuthi lokho enikwenzako kuhle khulu and ningakunyazi, kumina likhulu kithi si-community. Ngiyathokoza. Thank you. Yeah, ekugcineni njengoba sele sifikile ngingibhili sicabanga ukuthi njengoba idate ibekiwe bakwethu aseni ngobunengi bekothi sizochinga sigcwalise ukuthi amahlelo wethu wokuza ngelanga lange-21 zika July 2025 asisameni ukuthi sifike nekuseni sibe banengi bekukhona namhlanje sibesele sikuprepareile, mara ngenxa yokuthi besicala ukuthi abantu bokuza ngobunengi sibanikeza ama-board and everything sizokuprepare ukuthi sifune justice for uVusi. Sesekuningi sisazokuprepare kubonakala ukuthi simphakathi oyimbumba obumbeneko. Siyathokoza.